Signore e signori, buonasera. In qualità di presidente della Juventus, questa sera sono veramente onorato di presentarvi il nuovo portiere del nostro club, Reda Sassi. Sono sicuro che lui sarà all'altezza di Buffon e di Casillas. A te, Reda. Merci Alain. Come siete riuscito a firmare uno contratto con la Juventus? آه la Juventus، ما نكذبش عليك، هي حكايه. Président ديالكم هبلني، يجي للدار يدقدق منا، وزاد هبلني بالبيباج، روح تلعب معانا منا. يا خويا انا قلت نجي، هو فاش عجبتو شغل انايا fort، على خاطر les coups francs ضمنتهم له من بعيد نجبدهم، عندك تاني les tirs من بعيد نجبدهم تاني، face à face كيف كيف، ودرنا contrat تاني ولا شفيت لها تاع les penaltys، les penaltys، كل بيناتي نجبدها نخلص عليها. E quanto è l'ammontare del contratto? اه contratto لحقنا المسقي، contratto 70 مليار، ولا ميلون عطاوني 70 مليار، la Juve ثاني 70 مليار. انا شغل ما تكبرتش، ساعدتني انت برك. La Juve زادوا لي 20 mille، انا من زاد 20 mille قطعتها. يعطيك الصحه على كل حال. Ecco a voi la maglietta della Juventus. مع اليد صح، oui، لا. اسمع اسمع، احبط احبط يرحم بابك. عمرك déjà تخيلت روحك مع بوفون؟ نسيت بلي كنا نلعبوا les matchs في الحومه.